Nigeria don die, e no go wake again. How Nigeria go take wake again? Make we see am, make we no go fit see am. Every Nigerian person must survive. Maybe na 1,000 na the person get for im pocket. Go buy one fish, 1,000 naira. Wetin e go take buy okra? Mudu of beans, 1,000 naira. Abeg, Nigeria don die, e no go wake again. Make we just manage as we dey see am. Fish, garri, 1,000. Beans, 1,000. Ice fish, 1,000. Common ice fish wey poor man no dey gree dey chop before, 1,000. Yam, 1,500 for one. Onions basket, 1,500. Kai, Nigeria die. Tomatoes, 4,000 for one small basket o, small plate, 500. Irish, 3,500. Nigeria don die, no be we die o, na Nigeria die. We still dey inside, we dey waka, we dey manage am dey go. Whether e go wake o, whether e no go wake o, make we see am. Kilo of meat, 2,500. Who get six children go hold 2,500 come market, go buy meat, no buy okra, no buy pepper? Everybody dey cry, dey waka. Nobody, even Buhari dey cry, dey waka. Then na we, wetin we wan do? So all the thing don tire we, e tire we. E dey cry, dey waka, na you dey look am like that. Everybody dey cry, Buhari dey cry, everybody dey cry. Nigeria don die. You can see common people, they cannot afford three square meal a day. Prices of everything has increased. Sometimes before, we normally buy like plantain, we buy like 1,000 naira, but now you can't buy a bunch of plantain at 4,000 naira. Everything has really increased. Dogo na kuma tambaya ta kan maganar nama. Nama, they say 2.5. That time they said 1.5, 1.8. Now they increase, go reach 2.5, 2.3. They said 2.5. They say market no dey. Wallahi, customer no come buy the meat now because for market no dey, money no dey for Nigeria. Everybody will cry. Everybody come dey high. So you no understand customer now. Anything say ask you 2.5, you dey go. Say 2.3, you dey go. 2,000, you dey go. Say na 1.8. Kuma even and say 1.8, money never reach now. No matter how much you bring to the market, it will be as if you lost your money. By the time you go home and list everything out, you will see that you've even added money. So the things are very expensive, very, very expensive. To eat full three square meal a day, by this time, it's not easy, just by the grace of God that people are surviving. It's very, very hard. You can see the market is scanty today. I was asking my customers, ah, he said, "No money." How many people have money to come to the market like that? Anybody that come, you just manage that everybody is managing. So things are really expensive. It's because of the government. They are not doing what they're supposed to do. You know, in the market now, you can hardly come market and they carry like 1,000. During Jonathan, you can carry 1,000 naira, you can make a soup, you can make a stew, you can eat with your family. But now, even if you carry 1,000 naira, before you buy okra, okra 300 naira cannot even benefit to somebody that have two children or three children. So things are getting worse. We are begging government to come and come to our need, to our help, because if we continue like this, I don't know where we are going. Muna sai da wannan tumatirin a da before ana sai da shi 1,000, 1,200, amma yanzu ana sai da shi 3,500, 4,000. Pepper kuma muna sai da shi 800, 900, amma a yanzu ana sai da shi 4,200, 4,300. Irish gashi can abin da ake sai da shi a da, ana sai da shi 1,000, amma yanzu 5,000, 4,500. This albasa, before ana saida ta 700, yanzu albasa 2,700, 3,000. This egg, before ana saida shi 700, amma yanzu 1,600, 1,700. Crate guda ɗaya.